Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Pour ma part الحمد لله يا ربي. جيت اليوم باش نحلو كيف كيف موضوع اختبار الفصل الأول لغة فرنسية لطلاب السنة الرابعة ابتدائي. نقراو le texte. La maison de Mounir. Bonjour, je m'appelle Mounir. J'habite le quartier El Yasmine. C'est un quartier calme et propre. Ma maison est bleue. Les fenêtres sont jaunes. La porte est grise. Elle se trouve en face de la pharmacie, près de l'école, à côté de la poste. Bon, هذا هو le texte. Il est très simple. العنوان معناته منزل منير. صباح الخير، اسمي منير، أسكن في حي الياسمين، إنه حي جميل وهادئ. منزلي أزرق اللون، النوافذ صفراء، الباب رمادي. منزلي متواجد بالقرب من المدرسة و منزلي مقابل للصيدلية، قريب من البريد والمدرسة. هذا هو معناه. Compréhension de l'écrit. La première question, comment s'appelle le quartier de Mounir? اسم الحي الذي يعيش فيه منير. أجب بصح أو خطأ. La deuxième question, répond par vrai ou faux. La maison de Mounir est verte. منزل منير أخضر. La maison de Mounir se trouve à côté de la poste. منزل منير متواجد بالقرب من البريد. Relève du texte. استخرج من النص un nom propre، اسم علم، un nom commun. La quatrième question, mets l'homophone grammatical qui convient. Et ou bien est. Ma maison, des points rouges, la façade est blanche, des points, la porte est noire. Point. La cinquième question, conjugue le verbe avoir au présent de l'indicatif. قال لك هنايا صرف le verbe avoir au présent de l'indicatif في الحاضر. Je أنا avoir، هنايا نصرفو un beau cartable، محفظة جميلة. Elle هنا le verbe avoir des points باش نصرفو هنايا de jolies robes، عباءات جميلة. La sixième question, écrit en féminin. اكتب في المؤنث. Un voisin، قالك عطينا le féminin تاعها. Pour la production écrite، نعطي لك une question هنايا. Où tu habites، معناتها أين تسكن. يعني هنايا نتايا في هذه الفقرة تكتب له وين تسكن. هنا راهو مساعدك ومخلي لك فراغات اتعمر برك. Bonjour, je m'appelle, j'habite le quartier, ma maison se trouve en face de, près de, à côté de. هنا دير le nom تاعك، هنايا le nom تاع le quartier، هنايا ma maison se trouve en face de، منزلي مقابل، تكتب هنايا شا مقابل، وهنايا près de قريب من، à côté de ثاني قريب من. هذه هي. Puisque هنايا قرينا النص وشرحناه، قرينا les questions وشرحناهم ثاني، نبداو نريبوندو على les questions. وجدت كلش في الورقه هنايا، ما بقى عليا دروك غير نجاوب directement باش ما نطولش عليكم، ما تجيش la vidéo طويله بزاف. La première question, comment s'appelle le quartier de Mounir؟ قلت لكم ما اسم الحي الذي يسكن فيه منير. شنديرو حنايا؟ Le quartier de Mounir s'appelle. نقراو النص. Bonjour, je m'appelle Mounir. J'habite le quartier El Yasmine. Le quartier de Mounir s'appelle El Yasmine. La deuxième question, réponds par vrai ou faux. La maison de Mounir est verte. La maison de Mounir est verte. نروح نشوفو. C'est un quartier calme et propre. Ma maison est bleue. تسمى هاد la phrase est fausse. نديرو هنايا faux، خاطئة. La maison de Mounir se trouve à côté de la poste. La maison est bleue, les fenêtres sont jaunes, la porte est grise. Elle se trouve en face de la pharmacie, près de l'école, à côté de la poste. هاد la phrase est juste et correcte. هنا نديرو vrai. صح. Relève du texte un nom propre ou un nom commun. نروح نشوف. Le nom propre راهو باين. Bonjour, je m'appelle Mounir. Mounir, c'est un nom propre. Oh là là. Mounir. Toujours un nom propre commence par la majuscule. صح. Un nom commun. في هذا النص كاين بزاف les noms communs. دروك تختار واحد منهم وديره. Je m'appelle Mounir, j'habite le quartier الياسمين. Le quartier هذاك يكون un nom commun. Quartier كيما كاين maison، كيما كاين école، كيما كاين la poste، كيما كاين la porte، كيما كاين calme، كيما كاين la pharmacie. كاع هادو des noms communs. صح. La quatrième question, mets l'homophone grammatical qui convient, et ou bien et. Bon, هذه الأولى معناتها هو conjonction de coordination et هذا le verbe être au présent de l'indicatif. Ma maison rouge. يقولك منزلي أحمر. La façade est blanche. الواجهة بيضاء. La porte est noire. دروك هنايا شو يهدر هنايا على la façade واجهة، ومن بعد راح يشرح لنا في la couleur تاع la porte كيفاش داير، اللون تاع الباب كيفاش داير. مالي هنايا ننتقل من حاجه و la porte و la façade كيف كيف هما من la maison، تسمى نطيق نربط ما بيناتهم بهذه et conjonction de coordination. تبقى لي هذه ندير فيها l'auxiliaire être est. Ma maison est rouge. تسمى هنا في الفراغ الاول نديرو هكا واحد ونكتبو est، الفراغ الثاني est هذه. منزلي احمر، الواجهه بيضاء والباب اسود. صح. La cinquième, conjugue le verbe avoir au présent de l'indicatif. قلنا la conjugaison. هنايا عطي لي je, pronom personnel je. قولو نعاودوها هكا، نديرو مراجعة خفيفة برك تاع l'auxiliaire avoir au présent de l'indicatif. J'ai, tu as, il ou elle a, nous avons, vous avez, il ou elle avec s, ont. مع je ai. ثم نديرو هكا l'apostrophe ونكتبو هنايا a i et. La deuxième مع من؟ مع elle. Elle ont. صح. Le féminin دروك عطينا le nom voisin. كي نبغو نحولوه على بالنا كاع بلي la marque du féminin est le e. Voisin نكتبها كيما راهي voisin، نزيد la marque du féminin ترجع voisine. C'est bon. اسم الحي تاع منير هو الياسمين. Vrai ou faux؟ La phrase الاولى elle est fausse, la deuxième vraie. Un nom propre منير. Le quartier هو كي هنايا، pardon هنايا نطيبو ثانيك الياسمين، ثانيك c'est un nom propre. نبغيو نديروها هنايا الياسمين. La conjugaison, plutôt les homophones, est, صح. هذه l'auxiliaire être وهذه conjonction de coordination. J'ai, elles ont, ONT. Le féminin, voisin, voisine. هذه معناتها جارة، جار، هذه جارة. La production écrite. Pour la production écrite, on met هنايا une question. Où tu habites? Où tu habites معناتها أين تسكن. بعد لك هنايا un dessin كيما un plan، تقوم نقولوا عليه un plan، مخطط وين يسكن هذا الشخص اللي يتكلم هنايا في هذه la production écrite. عطي لك هاوين المنزل وعطي لك شكاين حذاه. نتايا باستخدام هذا المخطط تروح توصف المكان اللي يسكن فيه الشخص، دير روحك نتايا في بلاصتو وتهدر وين راك تسكن. Parce que علاش؟ Bonjour, je m'appelle, j'habite le quartier, ma maison se trouve en face de, près de, à côté de. صح، قبل ما نبداو في la production écrite نشرح لكم هذه. En face de معناتها مقابل، هذا القلم هكا راهو مقابل لهذا. Près de قريب منه، هذا الثاني تقول نقولوا عليها en face، بصح راني نحوس نقول لكم هنا بلا قريب منه. À côté de هكا يكون juste حداه. C'est bon، هذه هي en face de مقابل، près de قريب من، à côté de بالقرب. نيشان صح. صباح الخير، انا اسمي، اسكن الحي، منزلي مقابل، près de قريب من، à côté de. هذه هي صح. الخانة الأولى دير فيها le nom, le nom de la personne، اسم تاع الشخص المتحدث له هنايا. La deuxième lacune نديرو فيها le nom du quartier، اسم الحي. وهنايا هنا هذه IER، هنايا en face de، هنا نديرو ثلاثة ونعمرو على حساب الرسم، ربعة وخمسة. صح. Ma maison se trouve en face de، راهي الحاجة المقابلة للمنزل، هذه هذا وهذا راهم متقابلين. هذا الرسم normalement نقول لكم هنايا c'est un jardin، هذا jardin حديقة. En face du jardin, en face du jardin، ما نقولوش en face de jardin, du jardin, du jardin. Près de، وراه قريب من واش؟ راه قريب، هذا راه قريب من مسجد. Près de la mosquée, de la mosquée. صح. À côté de، وراهي الحاجة اللي قريبة ليها بزاف، هذه هي المدرسة normal. À côté de l'école. هذا مكان، هذا ما راهو طالب مني في هاد la production écrite. كيما هكا نكونوا لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفاديتوا منها. ما تنساوش تدعموني ب j'aime, commentaire و abonnement. سلام.